Jutaan ureuëng hana geusadari bahwa saat jih meusé hana geuteubiet u luwa rumoh, kiban cara tatarek rukok gob. Nan lôn Leman dan nyoe Bang Muksin sering kutarek rukok gobnyan. Panamah geupiep. Nyoe rumoh lôn, si neutamong ju. Nyan tetangga lôn nan jih Francis. Jih hana paih ulée kan. Cuma lôn le kutuntut iéleumé cara tarek rukok. Ha, ban bak beuliau nyoe. Jadi nyoe si tamong lam kama lôn nyoe neungieng asoe-asoe jih jeumpa nyoe. Nyan dum. Nyoe hase kubloe. Ha, kutarek rukok bak gob kubloe saboh na péng kan. Péng droe tu. Ha, jadi nyoe i luwa nyoe. Ka iem kah lé. Man peuneupreh lawak tu. Yuk mari gabung bersama tarek rukok gob dan péng droe teuh nyang takubah na tatuho mele. Yuk gabung. Peue na deungoe tagoe? Hana lom, Agon. Peue jeuet keu peuglah nyan lôn saboh? Peue binatang nyang beuntuk jih huruf J? Gampang that. Si peuglah nyan gampang. Hai, jawaban jih glang. Tapeuthok bak mata kawe. That geupap. Ha, cok taleueng saboh. Toh keunoe. Peue hiem jih? Hiem jih kan lôn mé kah pakek. Peue? Peue makna lôn mé kah pakek? Hai, charger ke ya, handset ke ya. Ah, ya, ya, ya. Charger droe na kuba. Ka na kuba takor le. Engkeuh ada ke cit wajar le. Yes, it's probably called Rosie. Rosie is probably called Rosie. It's called Rosie because none I laid right, right from the. It's probably from Scaffold. I like it in is Marquette. It's probably Scaffold from the Floyd. It's wow, pocong, pocong. Ya, tanah mai sama tu lagi yang lagu budu. Wait, friend. Speaking from is called Marquette. Sabe ke pub mo kami ngal. It's from is from pocong musuh but I know. It's from in Fridays. Bensin 5000 is the current pocong is better price yang berapa ni pocong sang karet aso ba jalan sang magaji beli amal deh obek sampai lagi. See from is go from like speaker from my friend is Marquette ada oleh mengukur Alec Green is speak menara fio so Marquette. Is roti leho guys.